ҫамрӑксене ҫара хатӗрлесси тата Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи Канаш ларӑвӗнче ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Хусанти ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Малтанах регион пуҫлӑхӗсем Михаил Бабичпа пӗрле Тутар Республикинчи «Патриот» спортпа ҫар хӗсметне хатӗрлекен центра ҫитсе курчӗҫ. Кунта кадетсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартрӗҫ тата Тутар Республикинчи ҫар комиссариачӗн пуху пункчӗн презентацине ирттерчӗҫ. Канаш ырӑ хыпартан пуҫланчӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫей Правительстви Суворов ҫар училищине хута ярасси пирки хушу алӑ пуснӑ. 2015-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗрентӳ учрежденийӗ 240 суворовеца йышӑнӗ. Паян Раҫҫейри ҫамрӑксен 22 процентне ҫеҫ ҫарпа патриотизм юхӑмне явӑҫтарнӑ. Пирӗн округра вара ҫак хисеп икӗ хут пысӑкрах. Пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн, ҫак калаҫура эпӗ тепӗр хут хакласа калама пултарап ҫавна. Эпир тӗрӗс ҫулпа пыратпӑр. Паянхи куна ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел воспитанийӗнчен, ашшӗ-амӑшӗсеменчен, ҫавнашкалах учительсеменчен тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерни ҫӗршыва ҫӗре юратма, тӑвансемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнма, историе пӗлмешкӗн. Ҫавнашкалах Аслӑ вӑрҫӑра пирӗн совет халӑхӗ ҫӗнтерӳ туни питӗ вӑйлӑ пулӑм. 2015 ҫулта 70 ҫулне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак пулӑмсем пире памалла тата тепӗр май хамӑр ҫине урӑхларах пӑхмашкӑн, ҫӗршыва юратмашкӑн ҫавнашкалах питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ, ҫирӗп, тӗрӗс-тӗкел Раҫҫей гражданӗ пулмашкӑн. Михаил Бабич вара ҫак ҫӗнӗсемпе ҫырлахмалла марри пирки каларӗ. Енчен те ҫамрӑксем аталанма пӑрахсан, вӗсен ӑс-тӑнне тӗрӗс мар шухӑшсемпе тултарма тӑрӑшӗҫ. Ҫакна Украина тӗслӗхӗ ҫирӗплетет. Граждан вӑрҫи урӑх ниҫта та пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.